Aversiip Tugaalisip. Tunumi takuarput qilaatip sananeqartarput qisummik. Kitaanut kristumiussutsimik upperisarsiorlutik takkuttut. Taakkua kristumiussusermut tulluanngitsutut oqaatigisimavaat. Tassa imaappoq anersaarsiornermi allatut pissuseqaramik. Taavalu uagut siuligut allatut aamma pissuseqarlutik anersaarsiorlutillu upperisarsiornerat. Taanna kristumiussutsimut tulluanngitsutut oqaatigineqarsimavoq. Imaappoq 1700-kkunni, 1800-kkunni kitaani tammariartulersimanissaa qularnanngilaq. Kisiannili Avanersuarmi Tunumilu suli tikinneqanngitsuni atuussimasoq aamma nalunngilarput. Taavalu kingusinnerusukkut 1800 naanerani, taavalu aamma 1900 aallartinnerani aatsaat Avanersuarmi Tunumilu annertunerusumik kristumiussuseq eqqunneqarmat taakkua taamanikkut suli atugarisaat annikinnerujussuarmik kinguariartorpoq. Imaappoq suli ullumimullu allaat aliikkusersoqatigiinnerminni atortorujussuugaat nalunngilarput. Kitaani tammavissimagaluarpoq kisiannili Avanersuarmi Tunumilu atorneqarnera ingerlaavarsimavoq naak annikinnerugaluarluni aallartinnermininngaanniit. Siulikka, ja, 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 qinngarlas, ja, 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 ja. Atuakkani atuagaqanngilanga qilaassordam ingernermillu sammisaqalerama. Jo, qupperatsiarnikuuvunga iverneq, mumerneq, tamakku taaguutit qanoq isumaqarnersoq paasiniarlugu. Kisianni paasileriataarnikuugakku, tassa nammineq aallaterusaarlugu nammineq timikkut tarnikkullu atorneratigut paasisarakku, paasilerakku, qilaasersorluni pimoorullugu pulaffiginiarsaralugu pigaanni ilisimassusermik aqqut ammarneqartartoq. Taamaalillunga nammineerlunga paasilerpara inummit allaminngaanniit ilinniartinneqanngikkaluarlunga taakku siulikka ikiortinneq taasakka ilisimassusermik aqqummik ammaanikkut tassunga tassuunaarlunga taakkununnga siunnersortissinnaasunga, oqaluttuunneqarsinnaasunga, oqalugialeruma qanoq oqassanersunga, qilaasersornialeruma suna atussaneriga, imaluunniit inuk ikiortarialik ikiornialerukku qanoq iliussanersunga. Taakkuninnga siunnersortigaakka taakkua siulikka. Taavalu sapinngisamik unneqqarinnissara taakkunanngaanniit uannut ilisimatitsissutigineqarnikuuvoq sakkortuumik. Qilaammik tigummitillutit unneqqaserlunnissaq ungasippoq. Unneqqarinneq, ilumoorneq, tassa taakkuupput uanga nammineerlunga atuisarninni paasisakka ilikkakkalu. Aamma pingaarnerit ilaat inngernermik imaluunniit taama oqartarnissaq qilaasersortalerama inunnut saallunga. Siullermik eqqaarnialerama eqqaamavara qanoq annilaangatigalunga, qanoq eqqarsartitsitigalunga, ukumiit qanoq eqqarsassapput takuleruninnga taamaaliortunga. Kitaamiuullunga, Tunumiuunanga, Avanersuarmiuunangalu, Kangersuatsiarmiuullunga. Ila soorlu paasilerpara imminut tatiginera ima annikissimatigisoq. Eqqarsaatit allaat tamakku pigisimallugit. Kisianni uanga oqartarnit kigutikka kiillugillu sooq akiuukkama, sapiissusermik annerusumik peqalerusullunga imminut aallunnikkut, imminut suliarinikkut taama oqaraanni. Ingerlaterusaarnerani taavalu qilaatima suliniutiginera ilutigalugu maani kitaani atorneqarnerusariaqarnera ila. Taava pileriallarpara imminut tatiginera aarimmi qaffattupilussuuvoq, ittoorunnaarpunga, kanngusuttarunnaarpunga, eqqarsartitsiunnaarpunga, nuannaarlungalu takutitsisinnaanngorlunga, imaluunniit oqalugiarsinnaanngorlunga, nalunagu unneqqarinneq tunaartaralugu ingerlasussaallunga. Kisianni uani Avanersuarmi tassa saaneq atorneqartarpoq. Aamma soorunami ataasiinnaanngilaq. Arlariipput soorlu maaninngaanniit maanga saanimineq. Taava uani alla, uani alla, uani alla. Katillugit saanimernit sisamat uaniipput. Taava tigummiviat tapullugu tallimat. Taava Katuaq aajuna. Aamma tassa saaneq. Qilaatip qarlua una sinaakkutaa taama taaneqartarami. Taanna apeqqutaalluni qilaatip anissusia assigiinngitsut soorlu Avanersuarmiut qisussaateqisarami qilaataa mikisunnguuvoq tuttup nassiuni imaluunniit toqqarni sinaakkutaartarsimavoq, qarluaqartarsimavoq. Tunumiut qissiat Qaqortoq qarluarisarsimavaat. Nalunaqalussuulluni qajaruani isigertakkaminnik. Allanik piginerutsilli imerlaarinnerummat. Kamikka kapissimasit toqqortarimmigaat. Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Tassannga aallarpunga kamassavillinga. Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Assakka kakkakkaartertiittarligit. Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Una qilaat atornerusarpara ullumikkut tassa angallakkuminarlunilu qajannaallunilu pigami. Nannut aqajaruanik pisiarigakku isitaqarnikuuvoq. Taanna massakkut atugaralluarpara. Pissutigalugu soorlu sinerissami angalagaangama maanilu illoqarfitsinni tivajartussagaangama taanna tigujuaannarpara akunniliullugu. Aamma allat qilaatit nassartarakkit. Kisianni una pinngitsoornagu qilaatersorninni peqataatittarpara. Taanna aamma massakkut angisuut assigiinngitsuupput soorunami. Una uanga aamma inuk angisoorsuunnginnama taamaammat tulluartittarpara uannut taanna atussallugu. Allanik aamma atuisarpunga qilaatinik. Qupinikuugami una kikiattariaqarnikuuvoq maannamut atavoq. Peqatigiiffik maani illoqarfimmi assorujussuaq soqutigineqarpoq, assigiinngitsunit takkuttoqartarpoq. Assigiinngitsut peqatigisalertarpaatigut aamma soorunami ilaat ingerlaqqittarput. Kisianni paasinarsivoq soqutigineqartoq. Tamatsigu imaanngitsoq tusarnaartitsisalissagamik imaluunniit appisimaartalissagamik tamanut ammasumik. Kisianni aamma inoqarami qilaat tigorusullugu, misilikkusullugu, taavalu inngerusullutik toqqissisaatigalugu, eqqissisaatigalugu, aamma taamatut peqateqartaratta peqatigiiffitsinni taakkulu aamma tikilluaqqusaajuaannarput. Kisianni aamma gruppeqarpugut soorlu tusarnaartitsinermik aamma ingerlatsisartunik, tamakku aamma nuannertaqaat tusarnaarlugit. Soqutigineqarluarpoq aamma ilaatigut aasaanerani soorlu asiartaratta pinngortitami asimi tivalluta, inngerusaarluta, kalaaliminertuulluta. Taamaammat soqutigineqarnera milliartunngilaq. Nuannequtaa uaniikkama aamma assigiinngitsorpassuit Meeqqallu inuusuttullu utoqqaallu aamma takusinnaasaleratsigu taakkununnga qilaamik atuisalersimasut. Uanga nuannareqaara. Tassa oqaluttuarisaanermi atalluinnarpoq. Kalaallit 1953-imi Qallunaat Nunaanni ilanngunnerminngaanniit taassuma kingunerisaanik kulturikkut eqeeriartorneq, kalaaliussutsimut tunngasut assigiinngitsut qaqinneqartalerput. Kalaallillu nammineq kinaassusertik pingaartikkaluttuinnarpaat 60-70-ikkunni. Soorlu takusaripput aamma aasiviit assigiinngitsut ingerlanneqartalerput 70-ikkut qeqqaninngaanniit. Namminersulivinnissamut isummat saqqummeriartulerput. Imaappoq kinaassutsimut tunngasut, kinaassutsimullu pingaartitsineq annertusiartortillugu kalaallit taavalu inuit ileqqutoqaat tammariartulersimasut, ilaallu tammavissimasut aamma qaqinniaqqinneqartalerput soorlu qajartorneq, qilaatersorneq, uaajeerneq, allatigullu kalaallit ileqqutoqaat aasivinni qaqinneqartalerput, taamaalillutillu aamma inuiaqatigiinni pingaarutilittut tunaartassatut namminiilivinnissamut piareersarnermut atatillugu tamakku assigiinngitsut tunaartassatut aamma qaqeqqinneqaqqikkiartulerput, taamaalillunilu qilaatersorneq, qajartorneq, allallu ileqqut pingaartitat aamma kinaassutsimut tunngassuteqartut annertujartuinnartumik aamma aallunneqaleriartorput. Ai, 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 qannaja. Imarsuarooq Sanna, ai, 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 qannaja. Manissileqisorooq, qatsuleqisorooq, ai, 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 qannaja. Puisersuit, qilalugarsuit, ai, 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 qannaja. Piniartorsuit unaarnialeqaat, ai, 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 qannaja. Inussuit aqajaqqersimaarnialeqaat, ai, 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 qannaja. Atuagaq Inngerutit, H.C. Petersen atuakkiaa, 59-imi saqqummersoq. Inngerutit, Højrevej katersortitai. Aaqqissuussimavat H.C. Petersen. Tassani allassimasoq atuassuaq. Uummannatsiarmiippoq Karen Sigurdsenip qilaatip isaata suliarineqartarnerani oqaluttuuppaanga. H.C. Petersen allappoq. Qimmit aqajaruai isigineqartarpoq. Isissat ullut arlerlugit imermik kinisimaneqassaaq. Qapiarfimmut pisillugu saalisarlugu qapiarneqartassalluni. Tamarmik issoqatigiilersinniarlugu. Nipiginnerinissaa pillugu taamaaliortarpaat. Qapiarnera naammalerpat qilaatip qarluaanut ikkunneqassaaq. Sugaasimat qilerneqassalluni. Isissarlu sukannagu. Tassa paneriartornermut nammineq sukakkiartussammat. Seqinermut alanngissimatittuarlugu panerserneqassaaq. Arriitsunik paneriartoqqullugu. Tasikkiartornerani nakkutigeqqissaarneqartariaqarpoq. Jo, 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 Ullut ilaanni misigisara ilanngukkusuppara. Qinnussiartoqquneqarama taamaallunga. Uangaana misileraarusuusunga tamakkununnga tunngasunik. Akuerigama. Aggerama tassami taakku qinnunniakkama nalugaat qanoq issanersuga, qanoq iliorniarnersuga. Nalugaat qinusunga taakkununnga siulinnut ikiortinnut. Taava inngerninni, ingerlaninni, ajaajaartorlunga ingerlagaluarlunga qinunnera qamuuna ingerlappara. Taavalu akissutisinera aamma taama utimut. Naagakku tassaqaluunniit 2 minutsiua inngerpunga. Taava akissutaat apuuppara imannipilik. Inuit systemimut sorsupput. Aali systemip inuit ajunngitsumik pisussaagaluarai. Ilissi qinikkat tassaagusi tassannga systemimik aaqqigilliisussat systemip taakku inuit inoqatissullitasi ajunngitsumik piniassammagit. Nå, assut allaat imminut tupatsiisallugu. Kisianni taakku oqaatsit siulinninngaanneersuupput. Siulitsinninngaanneersuupput aamma uagut maani nunallit. Taamaattumik inuit maani namminneq susassarivaat inuunermik qanoq ittuunissaanik isikkulersuinissartik. Taanna assut nuannaarutigaara taakkununnga qinnutsikkusuttunut anngunnikuugakku. Aaversiip kannalisip aportaqaa tulortaqaa. Aajuna qilaat Tasiilamiillunga pisiarinikuusara. Kisianni tassa nannut aqajaruanik isitaqarpoq, ajoraluartumik siinnikuugami, taamaammat massakkut assiliaatigiallarpara. Nipaa allanngorami soorunami sipinikuunnera pissutigalugu. Atorlugu ajunnginnikkallarmat aamma nipaa pikkunartorsuuvoq. Tassa tunumiut qilaassiaat. Inuiaqatigiit imminnut tatigileriartortut aammalu kinaassutsiminnik pingaartitsillutik nunamik ingerlatsinermik tunaartassatut ileqqutoqqat aamma pingaaruteqartorujussuupput. Oqaluttuarisaanermi kinaassuserput soorlu immaqa tammariartulersimagaluartoq annertunerusumik aamma ileqqut tamakku ikorfartorpaat. Uagullu imminut tatigileriartornitsinni aamma tamakkua qanga siulitta ileqqorisimasaat aamma atiartoqqilerpagut, taamaalillutalu aamma siunissatsinni aamma pingaaruteqartutut kinaassutsimik aamma takussutissiisutut aamma tamakkua atorneqarnissaat qularnanngilaq aammalu pisariaqartuulluni. Uanga uggorisuaannarnikuuara tusartalerakkulu qilaat inerteqqutaalersimasoq Hans Egede nalaanini. Ukiorparujussuunngillammi matuma siorna. Ukiut 300-nngulerpoq. Qilaatip atorneqarnera massakkut kitaani aallartut atorneqarnera. Taava tigulluarneqarnera taanna qujanarpoq, taamani aallarteqqinnera. Tassami pisuusut ilagivaat qilaat. Qilaat atorneqartarput milersuutitut erinarsornermut. Taavalu timip atornera aamma. Timaleraanni, timip atornera. Taava qilaat ila, katuarnera. Taava erinarsuut imai. Qilaassortarneq assigiinngitsoq pitussuusimagami. Atoqqinnarumaarput nuannarivara. Tassa qilaatit taakku. Katui uaniitittarakkit. Atorasuleraangakkit arlaatigut uinnartarlugu. Oqaluttuassalissuupput tamaasa immikkut misigissaqarfiginikuugakkit. Nuannersorsuupput. Soorlu anersaaqartartut immikkut tamarmik. Una assorsuaq oqaluttuassartaqarpoq. Anersaaqarfigisorujussuara atorpiarneq ajorpara. Atoraangakku allaanngilaq tassa ataasioqatigiilluta pisartugut. Angalanikoorujussuuvoq taanna 89-imi 90-imiunngikkunik pisaarinikuuara. Assorsuaq taanna pikkunartarpoq atorlugu. Tamarmimmi immikkut oqaluttuassartaqarami immikkullu misigissuseqarfiginarlutik. Anersaanisimaarnartaqaaq. Qajana piva inittaaqqoq piva. Nateq manna, qupeqili manna. Nateq manna, qupeqili manna. Oqaatigitsiarneratut eqqarsartitsineq taanna akeranganerpaasara uanga. Ila inuk eqqarsartileraangakku qanormita inga eqqarsarpa uanga pillunga. Sunaaffa tassa imminut nakkarsarlugu. Taanna napeerpoq. Uanga imminut pingaarninngortikkama inuit avatangiisikka pingaarnerujunnaartikkakkit. Imminut pingaarnerpaatut inissikkama, eqqarsartitsinissara peerpoq. Imminut tatiginera qaffasittorujussuanngorpoq. Imminut naleqartinnera aamma. Imminut naleqartinnerana, annikitsuararsuunikoq aamma imigassamik ikiornertumillu atuinermi nalaani, arlaat supiallakkaangama ila uppillunga misigissutsikkut nakkakattaarujussuartarpunga. Kisianni ullumikkut, nukittuneruvunga. Taannartaalu tulluarineruara, nukittullunga inooqataanissara. Taamaattumik nukissaqartippakka qujanartumik ullumikkut aamma uannut apeqqusiillutillu, isornartorsiuisartullu ilaali ilanngullugit. Sulianik tunngatillugu uunga inngertarnermut. Nalunnginnakku taakku massakkut, apeqqusiillutillu pisut uatsinni ikinnerussuteqartut. Ulitsinnavianngilaannga, nipangersinnavianngilaannga qanorluunniit pitigigaluarunik. Taannartaa, eqqissillunga nuannaarlugu taanna oqaatigisinnaavara. Uagut inuiaat inuit Issittormiut. Ataatsimut assigiinngitsuarput qilaatersortarat. Taava atoqqilernera inuiaqatigiinni. Nutaannguutaassooq. Aamma qangarsuarlu atugaasa massakkut atoqqilermat soorlu utersaartutut, qangamut utersaartutut pinnani, kisianni nutaatut. Atortut nutaatut. Guitarimik sanilliullugu, pattanik sanilliullugu. Atulernerat nuannaarutiginerpaaq. Aja, oo.